¿Qué tal, chicos y chicas? Sean bienvenidos a un video más. Soy Jonás y bueno, pequeños, les cuento. El día de hoy salí desde muy temprano, fui a hacer algunas cosas, diligencias y demás, pero principalmente salí porque me llegó una notificación al móvil de que un paquete había sido entregado en la oficina. O sea, un paquete que pedí y había llegado a la oficina. Se trata, chicos, de esto, lo quería compartir con ustedes. Así que ¡tanán! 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 Bueno, chicos, para la mayoría ya saben y reconocen esta marca. Se trata de una cámara de acción, una Runcam, pero en este caso es una Scopcam. Para ser más específico, una Scopcam Lite, una cámara especial para practicar Airsoft. ¿Por qué especial? Porque tiene un lente que enfoca más allá, enfoca más distancia. Entonces, chicos, es esta que tengo por acá. Recuerda buscarme en la sección de ficción. Apunta mi nombre bien y el del escritor. Oh. Las letras dentro de mí son de mi autor y su imaginación. Nada es de mi propiedad. Así no entiendo, me cuesta reír cuando resulta que... La tengo, creo que es el modelo nuevo, creo que sí. Bueno, entonces, chicos, es esta la cámara, para que la puedan ver. La busqué desde muy temprano, no he subido ninguna foto a mis redes ni nada, porque primero quería hacerles este pequeño review para ustedes, para que ya la puedan ver. Entonces, chicos, primero, dentro de la caja trae su cable de carga también para transferir datos a sus computadoras. Su cable de carga, no veo la batería, debe estar acá adentro, esperemos. Y su manual, acá está, su manual, vamos a ver en qué viene. Su manual que viene en inglés y chino o japonés, no sé. Bueno, chicos, acá está la cámara. Acá está la cámara. Las primeras impresiones, una cámara bastante liviana, debe estar alrededor de entre 90 a 110 gramos como mucho, como mucho, como mucho. Veo por acá también una base para un riel Picatinny. ¿Ya? Acá la pueden ver. Para riel Picatinny, lo cual sería este riel que tengo acá. Este de acá. Y la cámara la podemos colocar de esta manera. Ya sea acá, la parte superior, la parte lateral o en la parte inferior, siempre y cuando sea este tipo de riel, el Picatinny. En este caso, como el handguard es Henlock, entonces yo tendría que correr este riel un poco más para acá en caso de que la quiera colocar en la zona lateral. Pero para mí la voy a colocar acá. ¡Oh! Bueno, acá me estoy dando cuenta de que voy a tener que comprar una base un poco más alta para que la imagen de esta mira se vea, pues, transmita como tal el punto de la mira, para que no interfiera la cámara. Entonces, bueno, chicos, eso lo tendré que hacer después. ¡Joder! Bueno. Por cierto, se me había olvidado comentarles. Miren este bello estudio que les organicé para ustedes, para que se sientan más cómodos.
Bueno chicos, sigamos. Su peso ya les di entre 90 y 110. Graba 1080 por 60 fps en HD. Lo otro, esta cámara, a diferencia de las otras, ya trae un lente de 40 milímetros. Las otras versiones anteriores tenían uno de 35 milímetros y el otro de 50 milímetros. Entonces chicos, ya saben, si no estoy equivocado, creo que este lente se le puede cambiar. Si no estoy equivocado, si estoy equivocado, bueno, me disculpan, pero eso es lo que tengo entendido. Así, si queremos uno de mucho más enfoque, que llegue mucho más lejos, creo que se puede hacer. Cuenta con una aplicación, pueden conectar la aplicación a su teléfono, descárguenla y por ahí la van a poder calibrar. Ya van a poder colocarla para que grabe mejor, van a poder configurarla, cómo quieren que grabe, todo eso. Entonces chicos, esta cuenta también con 3 indicadores LED que estoy viendo por acá. Vamos a ver si los pueden ver por acá. Aquí. Ahí se ven los 3 indicadores LED. Lo cual creo, si no estoy equivocado, son para ver el nivel de la batería. También cuenta con sus 2 botones acá. Imagino que uno es para encender y el otro para comenzar la grabación. Entonces chicos, vamos a tratar de encenderla. Veamos si tiene la batería puesta. Sí chicos, acá las tiene. Voy a sacarla para luego encenderla. Acá la tienen. Es una batería bastante pequeña. Creo que no durará más de 1 hora. Pero bueno, por lo menos se puede sacar. En tal caso pueden colocarle un cargador portátil, no sé qué sé yo. Y acá, no sé si se puede apreciar que tiene la ranura para colocar una memoria micro SD, la cual no debe ser mayor a 128 GB. Es lo máximo que soporta. Acá tiene también su entrada del cable de carga para ya transferir los datos y demás. Entonces bueno chicos, vamos a tratar de encenderla. Vamos a ver aquí, ok. Creo que se debería encender acá. Primera vez que tengo una, las he visto porque tengo amigos que tienen cámaras, pero las otras versiones. Entonces bueno, sí, acá encendió. Y efectivamente los 3 indicadores LED que tienen acá tienen encendido 2 de 3. Imagino que cuando se cargue completo encienden los 3. Tiene también este indicador acá, que es el que está encendida, como pueden darse cuenta, ¿ya? Y creo que este es para grabar. Vamos a ver. No graba. Ah, ya. Es porque hay que darle solo un toque, no hay que dejarlo presionado. Solo un toque y listo. Y acá tenemos el otro indicador de que ya está grabando. Como se pueden dar cuenta, acá ya está grabando. Y efectivamente solo le queda un punto de carga, por decirlo así. Entonces chicos, acá para que la puedan ver. ¿Ya? La verdad es que bastante bonita, bastante bonita. No pesa nada, que es un punto muy a favor porque sabemos que es muy tedioso jugar con cosas pesadas. Mientras podamos jugar los más cómodos, excelente. Bueno chicos, ¿por qué compré esta cámara? Primero y principal, porque como ya las personas que han visto mis videos, los que me han visto jugar en cancha, saben de que grabo es con una GoPro, una Hero 7 Black. Y como ya saben, son cámaras que son solo para el ambiente, más no te hacen un largo enfoque.
Entonces, al momento que intento hacerle zoom a algún video para alguna jugada, la imagen se me distorsiona y por ende no se aprecia bien, se ve un poco feo el video y pues no es el tipo de video que quiero para ustedes. Quiero mostrarles algo más de calidad y pues tuve que hacer esta inversión. Lo otro es que con esto es lo mejor, con esto voy a poder grabar a los tan hermosos y tan bellos inmortales que no entienden que el Airsoft es un juego de honor, que si te impacta un balín te sales. En toda mi trayectoria jugando Airsoft siempre me he topado con inmortales. Puede ser que algunas personas no sientan el impacto, es válido. Puede ser que me haya pasado a mí, por lo menos si me doy cuenta, me bajo. Pero hay unos que no aceptan eso, entonces les llegó esto. Entonces bueno chicos, eso más que todo. La cámara la compré solo para hacer una mejor calidad en mis videos, para ofrecerles lo mejor, para que ya lo disfruten y bueno, pasen un rato agradable viendo mis jugadas. Para ver qué más podremos decir de la cámara. Graba 1080 por 60 fps en HD. Y para ver, bueno, eso más que todo. Creo que no tengo más que decir. Ya solamente queda probarla en cancha y bueno, pequeños, ver cuál es su funcionamiento. Entonces chicos, sin más que decir, recuerden, mi nombre es Jonás. Me pueden conseguir en Instagram como Jonás Piso School Piso Airsoft. Cualquier duda, cualquier pregunta que tengan sobre la cámara, si quieren saber el funcionamiento, cómo me fue en las partidas, pueden buscarme por ahí, me pueden enviar un mensaje y yo con gusto les voy a responder. Recuerden suscribirse a mi canal, compártanlo, si les gustó el video dejen su manita arriba, si no les gustó dejen su manita abajo y no olviden los comentarios. Así que chicos, me despido, chao chao.